Llyr Gwyn Lewis ydw i. Dwi'n sgwennwr a dwi'n hoffi barddoni tipyn hefyd. A'r flwyddyn diwethaf, bues i'n ffodus iawn o ennill stôl hardd iawn, sef y stôl hardd yma. Ac hynny yng ngwyl Eisteddfod Amgen. Gafodd ei chynnal nôl mis Awst. Mae'n eitha trwm. A mi wnes i ennill y stôl yna am sgrifennu stori fer o'r enw Gobaith. A dwi'n ddiolchgar iawn i'r Eisteddfod am y stôl, ond hefyd am yr holl waith maen nhw'n ei wneud i drefnu digwyddiadau yn ystod y cyfnod rhyfedd yma. Dwi'n byw yng Nghaerdydd ers rhyw 10 mlynedd, ond dwi'n dod o Gaernarfon yn wreiddiol, a dyna ble mae'r stori yma wedi cael ei gosod. Nôl o gwmpas 1998 ac 1999, pan oeddwn i'n dechrau yn o'r ysgol uwchradd. Rwan, roedd 2 safle i'n hysgol ni. Roedd gennych chi yr ysgol waelod ar gyfer blynyddoedd 7 ac 8, a'r ysgol top ar gyfer pawb arall i fyny at y 6 dosbarth. Enw'r stori yw Robot Wars a Datganoli. I gyrraedd y Felinheli ar dy feic, roedd rhaid mynd heibio i Ferodo. Yn gyntaf, byddai rhaid ymuno ar lôn feics, rhywle rhwng Seithwy a Ffordd Waterloo. Lein syth o dan Blas Brereton ac ymlaen rhwng y coed a'r afon am Griffiths Crossing, o dan hen bontydd reilwe a môn ar draws y dŵr. Lawr fanno roeddan ni'n stopio i chwarae den weithiau, neu ddringo coed. Cyn cyrraedd roundabout Plas Menai, roedd rhaid pasio drwy dir Ferodo. Y ffatri oedd yn gwneud brecs ceir ar y chwith, a'r maes parcio 3 chwarter gwag ar y dde, a hen bont concrit prefab yn cysylltu'r ddau. Blot ar y tir oedd Ferodo. Honglad mawr o le, yn taflu gysgod nes gwneud i ti deimlo'n oer. Llwyd yn lle gwyrdd y dail, oglau rwber a chymegion ac oel a llosgi yn lle gwynt fferm a gwymon. Roedd y to yn rhesaid o drionglau miniog fel cefn crocodil neu ddannedd siarc. Oeddwn i wastad yn cael ias lawr fy nghefn wrth ei basio, ac yn pedlo gymaint o hynny'n gynt i gael mynd heibio iddo'n reit handi. Psst! Pwy ti'n meddwl geithi heno? Llais Darren yn gyffro tu ôl i mi. Dwbl hanes am 10 ar fore Gwener gwlyb cynta'r Hydref, ac ysgol gwaelod yn newydd a mawr a diarth i ni. Roedd yr athrawes yn mynd ymlaen am streic y Penrhyn, ond yn siarad yn rhy gyflym, fel tasa ganddi rywle arall i fod ynddo. Roedd ffenest y dosbarth yn edrych dros y canteen, lle roedd tost a chypa swp yn ein haros. A thu hwnt i hwnnw, tai sgubor goch. Dwi wedi darllen yn Robot Wars magazine bod na dîm o Blackpool heno yn dod â robot sy'n medru fflipio robots eraill allan o'r arena. Swn i'n licio weld o'n trio fflipio Matilda neu Sir Kill-a-Lot. Ella neithos di. Mae'n masif ac yn gallu fflipio efo pŵar o 500 PSI. Jyst gobeithio fydd o ddigon hawdd mynd drwy'r gauntlet gynta, ebychodd Darren. Eisoes wedi gweithio drwy bob posibilrwydd yn ei ben. Ia, mae'r Pit of Oblivion yn reit anodd i'r robots mwyaf fynd heibio fod ydy. Si brydais i, y pen peirianydd ac arbenigwr. Crac! Daeth pren mesur o'n unlle i lawr yn glawt ar y ddesg, gan wneud i'r ddau ohonon ni neidio. Roedd yr athrawes wedi sleifio'n sydyn tu ôl i ni. Fi'n teimlo fel un o'r robotiaid mawr wedi guro gan y robot bach sydyn slic ar 2 olwyn. Ond wnaeth hynny ddim difetha'n cyffro. Roedd ail benod cyfres newydd Robot Wars ymlaen am 6:30.
Mis Mawrth, a'r Gwanwyn yn cael ei draed dano. Roedd coed y lôn beics yn deilio eto ac yn cynnig digon o lefydd da i guddio. Mam, gai fynd i dŷ Darren am de nos fory, please? Siawns y gallen ni fynd yn syth i'r den o'r ysgol, nôl i dŷ Darren erbyn iddi nosi, llywcio'n swper yn barod at yr ornest dyngedfennol am 5:45. Hon oedd rownd derfynol y gyfres, y ffinale fawr. Roedd ogle'r powdwr golchi'n drwm yn hyd Darren. Llywciodd y ddau ohonon ni ein waffles and fish fingers cyn sgrialu i'r stafell fyw. Roedden ni'n hongian ar bob gair o enau Craig Charles y cyflwynydd, oedd yn chwipio'n cyffro a'n cyntharedd wrth i Panic Attack, Killatron, Cassius a Roadblock fynd benben a'i gilydd am y teitl. Yn anberwi o syniadau, nôl wrth fwrdd y gegin, daeth y padiau papur a'r pensiliau lliw allan. Cegin fach oedd hi. Golau strip a leino melyn, a dodrefn pîn golau. Cyn i ni droi, roedd hi'n 9 ac yn amser gwely, a bron dim ar ôl o'r pad papur. Efallai mae'r ffordd gleniaf o'i rhoi hi, fyddai dweud bod ein prototype ni yn gysyniadol ddifyr ac uchelgeisiol, ond bod ambell fwlch i'w lenwi ar yr ochr dechnegol. Paid â poeni, cysurodd Darren fi wrth fy ngweld yn anobeithio braidd. Fedar dad helpu, mae o'n dda efo motors a ballu. Ella fedrith o gael partia fferodo o'r gwaith os fyddwn ni'n styc. Roedd hi'n bell wedi hanner nos arno ni'n syrthio i gysgu o'r diwedd. Am breuddwydion yn llawn o forthwylion a fflamau a ffigau ar ffyn, a haenau ar haenau o fetel. Araf a dweud y lleiaf oedd cynnydd ein glasbrynt. A dyddiad cael gyfres newydd yn yr hydref yn prysur nesau, roedd angen fflach o ysbrydoliaeth o rywle, ac Eli Penelin i orffen y cynllun. Ddiwedd Mai, gyda gwyliau hanner tymor, daeth cyfle i roi'n pennau at ei gilydd eto. Eto fyth, gofynodd mam mewn anghrediniaeth. Oeddwn i'n meddwl bod y gyfres nad ei hen ddod i ben. Ia, ond mae gan Darren DVD ac mae gynnon ni blan. DVD? Be ar wyneb y ddeiar di peth felly? Roedd tad Darren newydd brynu chwaraewr DVD newydd, a'r cynllun oedd gwylio'r gyfres i gyd, cwblhau dyluniad ein robot y diwrnod canlynol, ac roedd tad Darren wedi addo'n rhoi ar ben ffordd fore Sadwrn. Wel, sut bynnag, fedri di mynd heno, da ni'n mynd i'r cei heno, cofio? O, be? Mam! Torodd dad ar draws i esbonio'n bwyllog. Hanas yn cael ei greu heno. Cofiwch chi'n cael aros fyny hefo fi noson yr etholiad? Tost am marmaled. Fyddi di'n ddiolchgar i ni pan fyddi di'n hun. Alli di ddeud, mi oeddwn ni yno. Ond fyddai'm yno. Yng Nghaerdydd mae'r cynulliad ma de. A'r consat mawr, a'r parti, a'r tân gwyllt. Ia, ond mi fydd na sgrin bydd. Ti'm isio golli fo. A chwyliau fawr fod Darren chwaith. Pam na fysa fo'n dod dyno hefo chdi? Doedd dim amdani, ond rhoi caniad i'w dy. Sori, Darren. Dwi'n gorfod mynd lawr i cei heno. O. Pam? Be sy'n mlaen? Holodd ynta'n dywedog. Consat. I ddathlu bod y cynulliad yn agor, hanas yn digwydd. Sgrin fawr yn dangos bob dim o Gaerdydd. Y ddynas Hey Big Spender na'n canu, a rhai bandiau'n fyw yn cei i ni hefyd. Be, fatha Oasis, li? S-Club 7? Na, Topper, dwi'n meddwl. A Catscam, ella. Fi na'n awdurdod penna, ac yn ceisio tanio fy llais fy hun a brwdfrydedd. Mae yna ffair hefyd, apparently. Olwyn fawr, Hook a Duck a Candy Floss. O, oce ta. Welai di yna am 6, a ddoi a plans y prototype efo fi, iawn? Iawn. Ac o chenaid o'r ryddhad yr hoes y ffôn yn ôl yn ei gryd. Doedd popeth ddim wedi golli eto.
Roedd y glaw yn chwipio i mewn o'r fennau, a'r gwynt yn gwneud i'r clycha a'r hwyliau'r cychod bach yn y cei dinciol. Roedd y lori ar sgrin fawr ar ei chefn o flaen yr hen dŷ toll. Roedd criw bach uwch y gwynt a'r clychau a'r atsain rhyfedd o dan waliau'r castell yn trio gwrando ar yr areithiau a'r caneuon o Gaerdydd. Roedd pob un ohonyn nhw'n sefyll yn gemsydd stond, a'i breichiau a'i coesau'n stiff, fel tasen nhw ar rewi. Roeddwn i'n sefyll ymhellach draw, ac roeddwn i'n ddigon bodlon â hynny, rhag i neb o'r ysgol fy ngweld yng nghwmni fy mrawd am chwaer fach ac yn waeth na dim fy rhieni hefyd. Er ei bod hi'n ddiwedd Mai, roedd hi'n teimlo fwy fel yr Hydref, a'r stondinau ffair a'i goleuadau neon yn llachar yn y gwyll. Mam, gai 50p yn ôl candy floss, please? Cei, hwda. Ond dos o dy frawd efo chdi? Mam! O, jyd ar bynt na'n ôl ta. Iawn. Tit a Elis. Just paid â deud dim byd wrth neb, iawn? Cerddais rhwng y stondinau ac Elis wrth fy nghynffon. Dyma sefyllian wrth gefn y criw, yn gwylio Kevin Lloyd yn bachu hwyaid. Nes i Michael Lovell ein llygadu a gofyn i mi, pwy gynnwch chdi efo chdi fan'na, Alun? Cariad newydd chdi? Cochais i, a dial ar fy mrawd bach druan yn hytrach nag ar y criw efo pinsiad gohegar. Ond o leiaf, ar ôl goddef y ffrae gyn mam, roeddwn i'n rhydd, a nelais rhwng y stondinau eto, a diawlio na faswn i wedi trefnu lle ac amser penodol efo Darren. Roedd hi'n dechrau tywyllu go iawn erbyn hyn. Dyma fi'n gweu drwy'r dorf cyn belled ar hen fan hufen iâ wrth bont Rabar. Roedd y bont wedi goleuo, a'r castell draw i'r dde hefyd, ac yn y pellter roedd y golau a'r yfwyr yn gorlifo allan o dafarn yr Anglesey yn barod ac yn canu o flaen y floating restaurant. Ond doedd dim golwg o Darren yn unlla. Erbyn i mi gyrraedd nôl at fy nheulu, roedd fy chwaer fach yn chwyrnu yn ei ffram, a mam a mrawd wedi hannar maddau i mi. Gwenodd dad o glust i glust, ac am neidio arna i glosio ato. Ildiais i, ac yno'n rhes a'n breichiau ymhleth, y gwyliodd y 5 ohonom y canu a'r tân gwyllt a'r dathlu, a chyd ganu'r anthem efo'r sgrin, ychydig y tu ôl i Gaerdydd. Wedi'r gwyliau, doedd dim lliw na llun o Darren ar yr iard nac yn y dosbarth. Holais rai o'n ffrindiau o'r ysgol gynradd oedden nhw wedi weld. Dim clem gan Matthew. Roedd Adam wedi cael cip arno ben arall y maes fore Sadwrn efo'i fam, ond dim mwy. Aeth yr wythnos yn ei blaen, ond gwag oedd cadair Darren o hyd. Bore Llun canlynol, roeddwn i ôl. Gwennais yn falch arno ar ôl cofrestru, ond sleifiodd allan heb edrych arna i. Collais o yn y ciw amser egwyl hefyd, ac roedd rhaid i mi aros mewn yn y wers gerdd dros ginio. Dim ond wrth fynd drwy'r giat ddiwedd dydd y ces i fy nhaflu hefo fo i ganol y dorf. Lle oeddach chdi? Be? Cei, nos Iau, hanner tymor, lle oeddach chdi? Sori. Swn i'n meddwl hefyd. Sgennon ni mond pythefnos wan tan dyddiad Cau. Erbyn hyn roedd pawb wedi mynd i'w gwahanol ffyrdd. Y ciwia am y bysys, rhai tua min yn nant i gael llond poced o dda da at y dro nôl adref i Faesincla, a finna a Darren yn ôl i gyfeiriad y topiau gan arafin camre. Atebodd o ddim. Darren, ti isio neud hyn ta be? Mae mam yn dechrau colli mynadd, deud bod fi'n cael gormod o sleepovers, ond os ti isio nos Wener yma, dwi'n siŵr fedrai... Mae dad wedi cael sac o Ferodo. Roedd Darren wedi stopio yn yr unfan. Baclais ar draws rhyw garreg, gwneud gormod o sioe o'i chicio a chadw fy mhen i lawr wrth stopio. O. Sori glywad. Dyna pam oeddach chdi? Ia. Sori. Oedd o newydd glywad prawn dydd Iau. Sa chdi wedi gallu ffonio fi i ddeud? Sori. Mentrais daro cip i fyny ato.
Roedd Darren yn edrych yn llai rywsut, ei ysgwydda wedi crebachu. Geith o job rwla arall, Keith? Cynigiais. Lle felly? Wel, dwi'n i'm, ymbalfalais. Digon i gael, oes? Pan ddoth swydd dad i ben efo'r adran addysg, gath o job yn y coleg yn Bangor. Dyn nhw angen press operators, ti'n meddwl? Diolch gwaith o holi am hwn i, ydy? Mentrai swennu. Anyway. Ddoi draw na swennar yma i weithio ar y prototype. Daeth rhyw banig i lygau Darren wrth iddo chwarae a strap ei bag. Sori, di mam ddim isio neb draw am dipyn. Dad yn flin a mae eisiau trio wneud i bwyd bara, medda hi. Oce. Wel, ti di draw i tŷ fi, ta? Gynnon ni ddigon o fwyd. Am eiliad fflachiodd ei wyneb yn goch ac roeddwn ni bron a chredu fod am fynharo. Fysa dad chdi yn gallu helpu ni efo robot, ti'n meddwl? Fy nhro i oedd hi gochi rwan. Ella, dwi'm yn siŵr. Mae medru papuro wal, de? A mae medru hitio'r garafan i'r car yn reit handi. Gawn ni weld, ta ia. Ie. Wel di. Ac yna roedd Darren yn troi i'r dde ac i lawr y bryn. Finna yn fy mlaen at y strydoedd coediog ar gyrion y dref. Daeth ac fe aeth dyddiad cau cyfres nesaf Robot Wars. Daeth yn bryd i ni adael ysgol Gwylod a mynd yn ofnus i ganol yr hogia mawr yn ysgol top. Roeddwn ni wedi rhyw arnofio i gylchoedd eraill o hogia o'r tu allan i'r dre. Bont Newydd, Llandwrog. Chwarae rygbi, nid ffwt oedd yr hogia hyn, a reslo oedd yn mynd â'i bryd, nid Robot Wars. Ond doedd gennym ni ddim sgai gartref. Rhyw flwyddyn yn ddiweddarach daeth y newydd fod holl weithwyr Ferodo yn mynd ar streic, neu yn hytrach roedden nhw wedi troi fyny i'r gwaith un diwrnod a ffeindio bod y giat i'r maes parcio wedi chloi. Y fforman yn dweud wrthyn nhw gymryd wythnos o wyliau. Rhywbeth am wneud y gwaith yn fwy effeithlon, yn fwy streamlined, ond gan wrthod talu'r gweithwyr gael eu hyfforddi o'r newydd. Oedd mam yn meddwl na fysa nhw mond yn para rhyw fis ar y mwyaf, ac mi fysa nhw nôl ar eu pennau. Ond dyna lle buon nhw wedyn, am fisoedd. Gang o rhwng 10 a 20 weithiau yn dibynnu ar y tywydd, yn dal eu placardiau ac yn chwifio ar y ceir wrth fynd heibio. Mi fysai dad yn dangos ei gefnogaeth drwy gannu'r corn wrth fynd â ni i wers biano neu'r ysgol ddrama ar ôl ysgol. A nina fel mwncwns mewn caets yn gwenu'n wirion a chwifio o'r set gefn. Mi gawson nhw fwrdd mawr o rywle i sgrifennu "This official dispute is now in week 21", a hen garafan fach racslyd i wneud paned a chysgodi rhag glaw. Mi fedyddiwyd honno yn Ferodo Hilton. Un wythnos, roedd lori wedi torri lawr ar beipas felyn, a ni'n unstuck yn y traffig allan o'r dre. Dwi'n ei chofio hi'n grasboeth, a'r car yn tynnu gres. Roedd dad yn flin, achos roedden ni'n rhy hwyr rwan beth bynnag, felly mi fysa rhaid troi nôl ar roundabout Griffiths Crossing a dod yn syth nôl adref. Siwrnai wast, a gyntaf efo lot o waith marcio i wneud. Wrth gropio'n heibio i'r fynedfa i'r ffatri, gwelais fam Darren yn dod at y gweithwyr a llond ei haffla o gacennau. Chwifiais arni, ond naeth hi ddim fy nabod. Rhyfedd o fyd, ond mi allwch deithio ar hyd y lôn feics ar Google Street View erbyn hyn. Ar YouTube ydyn, cewch weld clip byr o'r cyngerdd hwnnw ym Mae Caerdydd, a theimlo holl optimistiaeth yr anthem a'r tân gwyllt. Torf fawr yn dathlu a chanu a dawnsio a chrio i'w fflag draig goch. A hynny yn union yn y twll y tir lle byddai'r Senedd yn cael ei chodi maes o law. Cewch synnu gymaint mae'r cyfan wedi dyddio yn barod, fel y graen ar y ffilm. Bywyd arall,
lle roedd hi'n hawdd teimlo pethau mor syml a gwladgarwch a gobaith. Ac wrth gwrs, ni allwch wylio faint fynner o benodau o Robot Wars. Wrth sbio nôl, mae rhai atgofion yn teimlo fel celwydd bron. Dim fel na roedd hi, does bosib. A phethau eraill yn teimlo gymaint cliriach, yn fwy byw rwan nag oedden nhw ar y pryd, fel tasa nhw wedi rhagordeinio i fod yn rhan o ddilyniant penodol o ddigwyddiadau, o hanes, ac nid jyst cyfres o bethau oedd yn digwydd naill ar ôl llall bron ar hap. Pethau bychain yn magu arwyddocâd o edrych yn ôl arnyn nhw, a'i cyfosod â phethau bychain eraill. Cafodd plac ei ddadwrchuddio'n ddiweddar ar faes y dre i'r streicwyr, ond bob tro rydw i nôl mae 'na bobl i'w gweld, pethau i'w gwneud, a dydw i byth yn cofio mynd i sbïo. Dwi'n fwy cyfarwydd ar bai yn y fideo erbyn hyn nag ydw i ar cei yn y cof. Dwi'n seiclo heibio i'r Senedd bob penwythnos bron. Mae Darren yn athro dylunio a thechnoleg yn ein hen ysgol ni, dwi'n meddwl. Dyna mae Facebook yn ei ddweud, p'un bynnag. Fuodd yr un ohonon ni'n dau ar Robot Wars chwaith.